Ngingathatha ithuba ngibulise uNkulunkulu ngibulise uNkulunkulu badla lonke egameni likaYesu waseNazaretha ngoba phambili athayanga ivandla indebe nsinsiwe ngiyakuthanda Yesu nethemba nokholo ukuthi yimini ndiyakhona nami ezulwini amen. Zokubuyisela inkonzo-ke ngoku zokubuyisela inkonzo kodwa enhlizweni yami nje phakama la mazwi phakathi kwencwadi kaPetros chapter 4 verse 3 apho khona uPetros athi lalele la xesha nalichithele buyedenini nisebo-andikhathali. Haleluya. Ixesha ngoku esiphila kulo ayilo xesha loba sibe sisaphila ngokuba sibe ngo-andikhathali. Ixesha esiphila kulo ngoku lixesha loba sifuna uThixo, ixesha lodlala ngoku lanela, ixesha loba sibe ngabahedeni lanela. Kodwa ngoku ixesha esikulo nesinalo lelokuphilela uThixo, ixesha esikulo lelokufuna uThixo. Ngoku umuntu osahlele enyameni uyaphosana nencasa yokuva uThixo. Haleluya. Ngexesha usamkela uYesu ngexesha usamkela uYesu funeke ususile sehlabathi awukwazi uhamba entsingisweni usahlele enyameni. Haleluya. Funeka uqale kufe inyama lithi uzokwazi uhamba entsingisweni funeka uqale kufe imisebenzi inyama. Asingeze sahamba entsingisweni ukuba sisahlele la enyameni. Udala uPetros silalele la xesha lalichithele ebuyedenini nisebo-andikhathali. Ngoku kulixesha loba sihlale ekufeni enyameni kodwa sivuke emoyeni amen. Haleluya. Becela ukubuyisela inkonzo ucela ubhambele.
Hallelujah. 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 Umuntu mayisekelo sekhona phakathi uhleli. Akekho leleyo ukuthi sonke sikhona lapha ngaphakathi. Sonke sihleli and simamele. Hallelujah. Akekho ekumele ukuthi aphose. Amen. Nasekuseni nje sivusiwe njengoThixo unenjongo asivusele yona. Hallelujah. Ngibulise kumoya ngcwele khona phakathi kwethu, ngibulise tata umfundisi, ngibulise tata umama uBhuto Susulucha Sunday School ngegama elihle lika Yesu waseNazaretha. Amen. Ngoku lenkonzo esiya kuyo nje ngokukhawuleza. Lenkonzo izolo basiyakhumbula kahle ukugqithelwa kwethu sigqibele uYesu efakwe engcwabeni kwaqengqolithe. Hallelujah. Now emveni koba ilithe liqengqiwe abaphinda lamadoda abonisana athi enye hey njengoba wayethekele umlahlekisi angavuka kwisuku lesithathu. Now ke ngoku ingenzeka abefundi bakhe thatha nje into yesolo ingenzeka abefundi bakhe bambe athi ke ngoku babathethe nekumkani bamakwanje kwenziwe inzame zokuthi ingenzeke lonto ithi ke kuthiwe izolo ingcwaba elakhe laye latwinwa lawo gqithuntshina ke ngoku kwanabalindi abantu abagadayo ukuthi mabagade kungabikho umuntu usondelayo. Hallelujah. Nawo ke ngoku emveni kwalonto asevanto ba emveni koba litwiniwe ingcwaba wangcwaba kuye kwenzeka ntoni. Hallelujah. Nawo ke ngoku xa sithi sijonga ngoku apha eBhayibhelini sifuna ukukhangela. Hallelujah. Ngoba uYesu ebengumuntu ebezele ukusebenza. Nawo ke ngoku sijonga apha eBhayibhelini sifuna ukuqonda ukuthi kuye kwenzeka ntoni. Hallelujah. Sizawufumana incwadi kaPetros wokuqala chapter 3. Hallelujah. Petros wokuqala chapter 3 ngapha ku-17. Hallelujah. Ndiyacinga ke kodwa ke mandime kule kwa ndiyacinga ke neyase incwadi yabase-Efesu. Incwadi yabase-Efesu chapter 4. Sikhangela ke ngokuba kuye kwenzeka ntoni. Yabona ke ngoku njengoba sawukhangela nje sifuna ukuva okanye sive uba uYesu ngaba ikhona into aye wayenza emveni koko. Hallelujah. Ngicela nje kumhlabelelo. Baninzi abakholwayo kodwa abayiboni imfihlakalo yezulu. Baninzi abakholwayo kodwa abayiboni imfihlakalo yezulu. Baninzi abakholwayo kodwa abayiboni imfihlakalo yezulu. Ngicela ufundelwa nje egameni likaYesu. Efesu kale part 7. Jesus. Incwadi yethu incwadi yabase-Efesu chapter 4 verse 3. Inhloko ndaba ubizo lukaThixo lufumatha ubunye. Chapter 3. Oh, Efesu 4:9. Okay. Incwadi yabase-Efesu chapter 4 verse 9. Ubizo lukaThixo lufumatha ubunye. Verse 9. Oko ke kukuthi wenyuka uyintoni na ungekwa kuthi wehla nokuhla oqala
waya kwezona zisezantsi indawo zomhlaba. Verse 10. Owehlayo ikwangulowo wenyukayo waya ngaphezu kwawo onke amazulu ukuze azalise zonke izinto. Mabizo lakho linamandla uNkulunkulu ophilayo thetha ngalo Thixo wethu onamandla amakhulu. Nkosi Yesu yazi lenza ithetha mina senimile phambi kwabantwana bakho vule inhliziyo zabo ingqondo zabo Thixo wethu onamandla bave ukuthetha kwezwi lakho. Beka amazwi keNkosi Yesu encakameni yelimi lami egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Peter ukufunda Ncwadi kaPetros chapter 3 verse 17. Yes. Inhlokondaba ukunyamezela intswelo bulungisa ngokomzekelo kaKristu. Verse 17. Ukuba ke kungaba ukuthanda kukaThixo ukuba nive ubunzima. 17. Okona kunilungeleyo ukubuva nisenza okulungileyo kunokubuva nisenza okubi. Verse 18. Ngokuba noKristu wabuva kwakanye ubunzima ngenxa yezono ilungisa lisiva ubunzima ngenxa yabangemalungisa ukuze asisondeze kuye uThixo ebulewe okunene esenyameni kodwa edliswe ubomi ekuwo umoya. Verse 19. Awathi ekuwo waya washumayela komoya abasekukhonkqweni ababefudula bengeva xenikweni ukuzeka kade umsindo kukaThixo kwakulindile ngemihla kaNoah. Amen. Enkosi. Hallelujah. Apha ke sifumana lamazwi. Apha kwelizwi lokuqala ngokusiva apha intetho ebumbuzo ne-question mark la ntetho ekugqibeleni. Ufuna uqonda kule ncwadi kabase-Efeso okokuba ukuthi uYesu ukuthi wenyuka waya kweziphezulu indawo kuyintoni na engakange ithi xa ulanda xa engakanga ehle kutheni singena kutsho uba uye wehla kuqala phambi koba enyuke aye kwindawo eziphezulu ezingaphezu kwawo wonke umhlaba. Sitheni singena kutsho ukuthi uqale wakwezisezantsi indawo. Haleluya. Ezivesi ke endaweni ndityhileyo ndizazidibanisa xa ndithe umhlaba wolimamele ndizawusuke ndizidibanise kodwa andizibane ndisithi singoku sikwincwadi kaPeter okanye sikwiEfeso. Haleluya. So ke ngoku apha sibona apha ngokuvela ngoba okanye ke mangajonge apha kule ncwadi yezenzo. Apha kule ncwadi yezenzo xa uPetros athethe phakathi xa ngabe ethetha ngendaba kaYesu kodwa xa ifika phaa kwezaa vesi sezantsi uPetros uveza umbono okanye into eyayatshileka kuDavide. Haleluya. Now ukota ke ngoku kwinantsika kwiTestamente endala. Now kuyacaca uba uDavide yena waye watshilekelwa utshilekelwa kwakhe uDavide ubona uthi ngokutshilekelwa kwakhe xa ijonga laa nto ijonga njengoba utshilekelwe luvuko lukaYesu. And ke ngoku utshilekelwa kwaDavide uYesu wayengekabikho ngelo xesha okanye uKristu. Into yayisekhona yayisiprofetho soba endlini yakhe kuza kubakho uKristu. Haleluya. Now ke ngoku uyavela apha ngoku nasika uDavide xa evela apha uvela enalo mbono okanye ityhilekelwe yile nto yokuthi xa ngabe kufike elo xesha noba ngaba lingafika engasekho yena kodwa into engazikwenzeka uthi into engazikwenzeka xa seyifikile inkosi yona ayizukuhlangana okanye ayizukubonana nokufa. Haleluya. Uthi futhi ayisayukuhlala nakwindawo ekuthiwa iHades yona ayizukuhlala khona. Jesus. Loo nto ibona nguDavide phambi koba ixesha lifike okanye ixesha likaYesu lokuthi afike emhlabeni uthi asizukwenzeka ezo zinto kuye xa seyifikile le nkosi. Futhi naye unethemba lokuthi nayi nam ndinguDavide andisayi
kuyekelwa ndihlale nabafileyo. Jesus. Angisayikuyekelwa futhi ukuthi ndiphile nabo ndibone ngoba kasifumana abeBhayibhelini siyafumana ukuthi ngaphansi komhlaba ukhona okuhlala okanye ukuphila okwakukhona. Jesus. Ngoba sikubona kanjani? Sikubona ngoLazaro. iBhayibheli lithi uLazaro lo wafumula zingilozi ubhubha kwakhe. Apha kubhaliwe mosaba kule program thela ngenkonzo yaphansi komhlaba. Amen. Lapho siyabona nalapha uLazaro ukuthi ithi iBhayibheli wafumula zingilozi zawubeka esifubeni sikaAbraham. Jesus. Ngaphansi komhlaba. And siyafumanisa ukuthi apha ngaphansi komhlaba kwakune gap okanye kwakune distance kukho abahlala ngapha kwicala lentshabalalo. Aba bengafunani noThixo futhi siyafumana ukuthi kwelinye icala kulapho Abraham amakholwa. Abraham ke ngokweBhayibheli kuthi ithi iBhayibheli unguye uyise wamakholwa. Hallelujah. Now ke ngoku siyifumana ngokuthi bekukhona uAbraham apho bebehleli khona ibindawo abahleli kuyo behleli beyokulinda. Jesus. Hallelujah. Amen. Lasijonga ke usifuna ukulinda kwabo bebelinde ukuza kwenkosi uYesu. Okanye belinde imini yokugqibela angaba ke ngoku ihlabathi lifikelele okubeni lichatyalaliswe. Kodwa bona ithi babehleli kakuhle yayindawo enhle ngoba nesitshelo sathi sakuyibona le ndawo ahleli kuLazaro sayinqwenela. Hallelujah. So ke ngoku apha siyeva ke ngoku kapha xa kuthethwa kuEfesu ukuthi enyanisweni uthele ngoku ukuhamba kukaYesu nangaba wabhubha wafakwa enatsikeni emngxunyeni katwina ingcwaba. Kodwa kuyacaca ukuthi yena wayengayanga yokuphumula njengomuntu ophilayo ayebhubhile. Asithetha thina singabantu mos abaphilayo siyesithi uhambe uyophumula uphunyuziwe kwinhlungu njengoba ebengumuntu obegula. Kodwa kuYesu ayenzeki kanjalo. Hallelujah. Bekumele ukuthi ayihambe yonke into ebeyizele emhlabeni. Hallelujah. Bekumele ukuthi Yesu yonke into ayothesta nokungcwatya nokufihla. Asibonise izinto ezenziwa emveni koba wafihla latwini ingcwaba. Jesus. So uYesu lenkonzo beyenzile ngaphezulu esesemhlabeni wafuneka aphinda ayokuyenza sengaphansi sefihliwe. Iyo ke into Yesu ayele emangcwabeni ebengayelanga uyobuka ebengayelanga ngokuhlala okanye uyophumula. Kodwa beyazi ukuthi insuku zakhe wayehleli ukuthi zintathu futhi ke ngokufuneka ezizinto azenzile ngezinsuku. Amen. Hallelujah. So ke ngoba ngathi nawe namhlanje uthi noba uyakanye uyayifuna okanye asifuna ukuthi uYesu wayesenzani uye wayokwenzani ngaphansi komhlaba okanye kuye kwenzeka ntoni. Hallelujah. Kodwa zikhona iverses ezikhuthaza okanye eziqalisayo ezichazayo injongo kaYesu noba ngaba ebengasekho ephansi komhlaba ukuthi ebengahambi njengami nawe. Ebenenkonzo ayokuyenza. Amen. Ayinikezele inkonzo. Yamanika. Sizawuthandaza. Esathetha nje lo tata apha ngaphambili. Ngelixesha uYesu wasemnqamlezweni. Emveni kokuba ethe kugqitywe. Bakhululeka abantu abesemhlabeni. Isenzeke imimangaliso abangaboni abebona. Hallelujah. Izithulu zazisiva. Mayibonge inkosi. Bathi kwelixesha ke ngoku siva ukuba babekhona abebengaphansi emathunjini omhlaba. Mayibonge inkosi. Uthe uYesu njengesitshiswi kuthiwa lo wenyukayo kulophinda wehla. Uthe sawunyuka kufika kutata wakhe. Mayibonge inkosi. Wafika kutata wakhe wathi umsebenzi ugqibile. Hallelujah. Wathi uThixo kuye awukawugqibi umhlaba. Amen. Awumhlaba wamusekhona ngaphansi kumathumba omhlaba. Mayibonge inkosi. Kwayenzele inkosi yamakhosi mayehlele ngezantsi. Mayibonge inkosi.
kunje nomhlaba apho babekhona abantu bakaThixo abethinjiwe ngexesha likaNoah. Haleluya. Apho bathandekayo wafika wabakhulula, apho wafika ukho indlela yomthetho ukusathana wafika wathatha isiko ngoba babekhonqiwe. Mayibonge inkosi, usathana ngelo xesha wayenegunya. Mayibonge inkosi, ebakhonqile ukho abakholwayo nabangakholwayo. Mayibonge inkosi, utho wasithatha Pitiko uYesu ngokwegunya. Abantu bakaNkulunkulu babephila ngaphansi komhlaba ngelo xesha bathandekayo. Ihadesi naleparadesi yayingaphansi komhlaba ngoba uYesu wayesebenza ngexesha uYesu asebenzayo zaguquka izinto. Njengoba namhlanje sithetha iparadesi yaphezulu. Mayibonge inkosi, yayekuba phansi komhlaba yaphezulu ngoba uzoguqula izinto, uzosebenza, uzofezekisa icebo likaThixo. Haleluya. Bakhuleka abantu bengaphansi komhlaba, bakhuleka abantu bangaphansi komhlaba. Amen. Bakhuleka abantu omhlaba yenza umangaliso, bakhuleka. Nansi into engifisa apha ngasizawuthandaza. uYesu uhlangana noPetros emveni kokuba emkhazile ukuba wena unguKristu. Amen. Unyana kaThixo uthi uYesu, mna amen ndilakhela phezu kwakho ibandla lami. Haleluya. Uthi ndizawunika isithixo sokungena kwelabafileyo ubakhulula abantu bami. Amen. Zonke ndikunika ubukani bamazulu, zonke zinkulu izikhobo zami ndizinika kuwe ndinguPetros. Namhlanje uPetros ndim nawe siphethe isithixo sokungena abantu abafileyo, siyovula amasango balaba bantu bakaThixo. Haleluya. Balaba basakhala baphansi kolwandle bayakhala bathi koPetros ngoba sinikiwe isithixo sokungena bamazulu ukuze sibakhulule abakhulwe imimoya, sibanzalele basalwane, sibasenga phezulu, sibakhulule eparadesi. Ayisekho ukufa. Haleluya. Sekukuphila kuthi nabafuna ukuThixo besaphila. Haleluya. Namhlanje unegunya but isikhiya songcwele sokungena kwabafileyo ukuze sibakhuphe, sibanzale, sibayusele ngasentla, bayakhuleka ezulwini. uYesu wabakhupha. Haleluya. Ixesha lethu ngoku nawe namhlanje isikhophetheo sikungena ngasentla ngokuThixo usinikile igunya. Iwe nabantwana uThixo ibandla lakhe ulakhela phezu kwakho. Siyabakhulula, siyabakhupha isiko sabafileyo, siyabakhulula, siyabakhulula.